Iti riyon Cordillera nagpinirma iti Memorandum of Agreement ti Benguet ken Indonesia tapno mapabileg ti educational and institutional partnership da. Ken ijay kalinga may sa menor de edad na kemaggapo iti panangipadas na amang isarak iti maata pa Shabu iti Kalinga District Jail. Kanayon na detalye iti report ni Anjel Kim Pengosro. Manamnama ang mapabilag ti educational kan institutional partnership ti Benguet kan Indonesia, babaen ti panagpirma iti Memorandum of Understanding, iti nagbaetan ti Halu Oleo University iti South Sulawesi, Indonesia, kan ti Department of Education Benguet. Indatag dagiti opisyales ti unibersidad ti Student Exchange Program kan General Lecture Program ti Universidad da, katinulong ti Department of Education Cordillera Regional Office kan ti DepEd Benguet kan ti Benguet State University. Dagiti napiling nga estudyante manipod kadagiti pagadalan kan Universidad iti Benguet ket makipasut iti programa intun sumaruno a bulan no sa dino makipasut da kadagiti lecture, academic discussions, cultural exchange kanda dumapay. Formal nga improklama ti COMELEC iti Agosto 14 ni Attorney Errol Kumafay Jr. kas top city councilor iti syudad ti Tabuk iti napalabas a local ken national elections. Kalpasan daytoy tinasurukmay sa tawen a panaguray na iti desisyon ti Supreme Court, may papan iti protesta nga indatagda kontra kenkwana a disqualification case, gapo iti kinaawan ti koma iti address na. Nagyaman mo't ni Kumafay iti suporta dagiti umili, tapno makatugaw mutla ang isuna kas number 1 City Councilor ti Tabuk. Gapo iti nairtang nga inspeksyon dagiti jail guards, natakwatan iti maysa a menor de edad ti maysa a basit a plastic sachet a naglaon iti white crystalline substance, wenno maata pa Shabu a pinadas na nga iuneg iti Kalinga District Jail ti BJMP. Simmangpet dagiti personnel manipod iti PNP Drug Enforcement Unit, barangay officials, media kandad dumapay para iti panakaisayangkat ti proseso ken panangipila iti posible a kaso kontra iti suspek, gapo iti panaglabsing na iti Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Iti agdama, sapsapulan ti PNP ti individual a kadwa ti menor de edad a naglibas, bayat ti panakaisayangkat ti body search ken inspection ti packed lunch, ang naglaon iti basit a plastic sachet. Anjel Kim Pengosro para iti Pagilian.